kerina kekelengen Tuhan, seh ka me kita ku bas ngaloken Kata Dibata, rikutken wari ras berngi si pelimaken pekan penatalayanenta. Ope denga sialoken kin Kata Dibata, mari ras kita i bas toto. Bujur Tuhan, isehken kami man baNdu, rikutken wari ras berngi si pelimaken enda, pekan penatalayanen GBKP, enggo ka ibereken Kam waktu ras kesempaten man kami. Janah paksa enda ate kami ngaloken KataNdu. Pegegehi Kam kegeluhen kami. Gelah arah KataNdu sisehken kemahenNdu, payo tuhu banci ialoken kami, janah KesahNdu si Badia, si ngajari ras si pepanken KataNdu ku bas kegeluhen kami. Ngerana dage Kam Tuhan, atan kami kerina enggo sikap megiken Kam. I bas Yesus Kristus pematang geluh kami, aloken kami dagina KataNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si seh man banta, rikutken palas renungen khotbahta, e me Matius 25 ayat 21 seh iujungi kari ku ayat 30, ayat 30. Mari sialoken Kata Dibata. Ngaloi tuan e, "Mehuli kal perbahanenndu e, kam juak-juak si tutus dingen bujur. Tutus atendu i bas si kitik, perbahan si e kupercayaken man bandu si terbelinen. Mari bengketlah kam ku bas, ersenang-senang ras aku." Jenari reh juak-juak si ngaloken 2 talenta nina, "O Tuan, 2 talenta mbaru enda iberekenndu man bangku. Genduari enggo kudat 2 talenta nari." Ngaloi tuan e, "Mehuli kal perbahanenndu e, kam juak-juak si tutus dingen bujur. Tutus atendu i bas si kitik, perbahan si e kupercayaken man bandu si terbelinen. Mari, bengketlah kam ku bas ersenang-senang ras aku." Kenca bage reh juak-juak si ngaloken 1 talenta nina, "O Tuan, kueteh maka kam kalak kejam. Iperanindu atendu si la isuanndu. Ipepulungndu atendu ulih benih si la kam nuansa. Perbahan si e mbiar aku, e maka kutanemken duit si berekenndu e, enda duitndu ndai." Ngaloi tuan e, "Kam juak-juak si jahat dingen perkisat. Bahanlah, kuperani si la kusuan, kupepulung si la kuerap. Ma patut min ndai iberekenndu duitku e man si mbungaken duit? Ma banci kenca aku mulih kualoken ras bungana. Buatlah duit e i bas ia nari, jenari bereken man si enggo lit i bas ia 10 talenta. Sebab man kalak si lit ibereken tole gelah idatna lebih asa cukup. Tapi kalak si la lit i bas ia si sitik, si lit sitik i bas ia e pe ibuat i bas ia nari. Juak-juak si la terpake enda, sampetkenlah ku bas ingan si gelap. Je tangis me ia dingen mesui kal atena." Seh i jenda pengogen Kata Dibata. Kekelengen ni Tuhan, sada keriahen man banta rikutken berngi enda, wari si pelimaken pekan penatalayanenta. Iatanken Tuhan denga katana lako sialoken. Adi ngerana kita kerna kegeluhen manusia, i bas kegeluhenta, kecenderungen berfokus pada masalah, berfokus pada pergumulan, berfokus pada kelemahan diri dan kelemahan orang lain. E maka, labo kap lit salahna adi kune bas sekolah pe, arah pendidikenta, lalap nuriken kerna latar belakang masalah. Karena semuanya tempa-tempa berawal dari masalah. Lit dua hal nuate isingetken ras itekanken kerna apa yang menjadi fokus kita, yang awalnya pada pergumulan dan itu banyak kelemahan. Seh maka adi ngerana kita lalap kerna masalah-masalah, ya ujung-ujungnya kan selalu dalam masalah. Nuate ngatakenca lit dua poin si nitekanken. Si pertama, ketika kita berfokus pada pergumulan, problem oriented, maka melala hal si muncul si erbahanca kita lemah. Adi ngerana rusur kap masalah, ma labo lit hal si perlu kal maba kita ermegah. E maka, lit sada gelarna appreciative inquiry. Ertina memberi ruang, potensi, ngergaken kalak, rikutken kai si lit i bas ia. E maka, apresiasi inquiry enda lebih mbue ercakap soal hal yang positif, hal si mehuli, kai si banci ndarat arah kegeluhenta ipakeken, ras e ngerana soal pengembangan diri. Lit nge pernah ibegindu bagenda, "Aku la lit bas aku," nina. Ia, kai kin nge, adi bagi kami enda lo banci kai pe ibere kami man gereja enda. Adi kami pe dahin kami ngemo. Kami pun seperti ini, labo ngasup kami lako merekenca. Tapi megati la bage. La sibere si lit bas kita bicara kitik pe la gia. Tapi sibere kerananta, rananta si la ngergaken kai si lit bas kita. Janah buen pe kita ngerana soal si lit bas kalak tanpa sisadari, tentuna e erbahanca maka kita la pang mereken kai si lit bas kita. Adi terlalu mbue kita ncakapken kerna kai si lit bas kalak. Enda bagin si pemena. Yang manakah kita? Apakah yang sudah berani memberi apresiasi buat semua yang ada pada kita? Atau kita masih bicara soal masalah-masalah, dan itu pada pergumulan, pada kelemahan, pada titik lemah kita? Si peduaken, ngerana kita kerna oratenta. Aku sangat terberkati dengan bagin Kata Dibata. Kam uga. Ngerana kita kerna perumpaman, enda labo asing, rusur kal sibegi. I bas kitab Matius tidak hanya bicara tentang perumpamaan ini, banyak perihal perumpamaan si ngingetken kerna Kinirajan Dibata, bagenda me bentukna. Salah sada e me kerna talenta. Talenta. Talenta i bas bahasa Junani, i bas erti keseimbangan. Keseimbangan. E maka adi sibaba ku bas perumpaman enda ndai, maka Tuhan mereken talenta rikutken lit si lima, lit si dua, ras lit si sada. Si tuhuna e, yang penting adalah keseimbangan, berkembang sesuai dengan keseimbangan. E maka, megati orang cenderung berpikir tentang jumlah, orientasi kita jumlah. Adi lima jadi 10, adi 10 jadi 10. 10 tambah kai ia, 10. Adi la kin seh 10, tambahna, entah modalna saja la gia. Itu bicara soal jumlah. Tapi Tuhan, si tuhuna yang jelas i jenda adalah perkembangan prosesnya, bukan soal kelipatan, bukan soal jumlah yang lebih atau drastis, bukan. Tapi Tuhan mabai kita lako ngergaken si lit e, uga kita make proses yang ada. Si lima jadi lima, ma prosesna ndai uga. Tutus ia. Dahikenna, usahakenna. Pepayona maka kengasupenna arah kai si lit bas e, ngasup ia ngalokenca. Untungna. E harus lebe kita sepakat. Alu kata si deban, bahwa kita mengerjakan itu yang penting kita ibabai caranta rukur. Berkembangkah kai si lit bas kita, situhuna arah caranta rukur kap. Bagi juak-juak si peteluken enda ula berkembang, sebab cara rukurna pe enggo salah. Cara rukurna pe enggo melemahken dirina ras Tuhan. E maka kai pe la ilakokenna. Aku kuinget denga, tah kam pe ingetndu denga, rikutken bas kita kalak Karo. Lit bas lebe-lebe sekolah kami tupung e, waktu kami SMP lit, ngasa genduari kuakap lit denga. Lit je pamfletna nina, "Mela mulih adi la rulih." Enca lit ka bas bundaren kota, kuta kemulihen kami, ikatakenna ka, "Sada gia manukta gelah tekuang." Situhuna ngatakenca soal proses, soal hasil. E maka mela mulih adi la rulih. E pe jadi semangat perburu mendube em si ipesehken arah kai si ilakokenna, mela adi la maba hasil. Kekelengen ni Tuhan, tentuna jadi pergegeh man banta i bas wari rikutken berngi enda. Kai nge si ngiahken ukurta lako ngelai? Apakah kita bicara soal masalah, tapi apakah kita bicara soal keseimbangan? Adi niakap kami, marilah bicara soal keseimbangan. Labo soal mbuena, adi seimbang kapndu gegehndu ras ngasupndu, e si ngena ate Dibata. Dibata la ngena atena bicara litken si la lit. Padahal Dibata si ngena atena rikutken oraten. Iberena si lit e gelah jadi pasu-pasu man banta. Maka semangat kita melayani alu gegeh si ibereken Tuhan, jadi gegeh man banta. Amin, ras kita. Bujur Tuhan, kataNdu nge ialoken kami, ngajarken kami. Uga kami mampekenna, menatalayanken kegeluhen pelayanen kami kidekah enda. Kidekah enda kami hanya bicara jumlah, janah dikune jumlah mbue, iakap kami enggo mehuli dingen pantas. Tapi kepeken kataNdu ngiahken kami. Maka bagin kami, ipakeken kami, janah i je kami nggeluh i bas kiniteken. Arah e situhuna ipasu-pasu Tuhan geluh kami. E maka, i bas kataNdu si enggo aloken kami pegegehilah, gelah megegeh kami ndalani wari-wari pelayanan kami i bas tahun 2020. I bas Kristus, belasken kami kerinana kami si ngaloken kataNdu, dingen pegegehi pe kami si nehken kataNdu. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta, tetap semangat, salam sehat, Tuhan masu-masu.